Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya, ilah, retak dah baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Ya sudah, nanti saya tangani. Waduh, gara-gara setan kredit, setan paket, warga pada protes. Masa RT disuruh nangkap setan? Ya ndak bisa lah. Memangnya aku tim pemburu hantu. Wah, aku punya ide. Gimana kalau aku pindahin dana kolektif ke warga untuk sewa dukun sakti untuk menangkap setan paketnya? Kan lumayan kalau ada lebih aneh, tak buat dandan rumah maning. Nggak sia-sia aku belajar politik, ternyata menguntungkan juga. Assalamualaikum, permisi, permisi. Ngapa teh? Jadi begini Po, di kampung kita kan lagi ada teror setan paket. Jadi saya punya inisiatif untuk menyewa dukun sakti buat mengusir setan paket dari kampung kita. Lah, bagus itu kalau punya inisiatif begitu mah. Ya masalahnya kita butuh dananya. Gimana kalau Poleha ikut nyumbang 50.000 buat patungan sewa dukun? Buset dah, manggil dukun sampai patungan, kayak mau nyewa pengacara aja loh. Yo kan demi kenyamanan dan ketentraman bersama Po. Iya juga sih, soalnya gara-gara setan paket, anak gue yang paling ganteng masih meriang ono bibira. Anak empo yang bibirnya lebar itu yo. Dah pakai ditanya. Nih gua kasih nih, tuh. Nah kalau begini kan begitu Po. Ya wis, terima kasih. Wah, kebetulan sekali ada Natoing dan Nakau. Ngapa Pak RT? Ya ilah, paling udah. RT sekarang kan kelihatannya kalau ada duitnya doang. Kalau kagak ada mah boro-boro nongol, ngintip juga ora. Wah, sembarangan. Sampai kira kalau saya nggak keluar rumah, saya nggak kerja gitu. Oh, kerja gitu di rumah? Ya enggak lah. Uang pejabat aja diem di rumah, duitnya banyak kok. Iyalah, orang tinggal nikmatin hasil korupsi doang. Loh, kok kamu berani-beraninya nyindir aparatur pemerintah? Kalau kagak disindir, nanti tambah kenakan perete. Kagak ada yang ditangkap. Loh, ya juga ya. Loh, ndasmu. Yo nggak gitu juga lah. Udah, oknum doang itu mah yang begitu. Udah Pak RT, mau ngapain kemarin emang? Oh iya, sampai lali aku. Ini loh Natoing, di kampung kita kan lagi resah gara-gara setan paket. Jadi saya punya inisiatif untuk patungan sewa dukun sakti. Nah, jadi saya berniat untuk meminta dana ke warga, termasuk anak muda kayak Natoing. Buset ya, bentrok. Anu Pak RT, saya juga niatnya mau ngusir setannya, sama Ustadz Komal. Tapi pakai dana anak tongkrongan doang, kagak ke warga. Loh, nggak bisa Natoing. Ini kan udah termasuk program saya untuk kenyamanan dan ketentraman warga. Lah sama Pak RT, saya juga pengen kampung ini aman dan sejahtera tanpa membebankan rakyat. Pokoknya ora iso, aku ora setuju. Permisi. Nyesel amat ya gue milih dia gara-gara duit gocap doang. Aduh, aduh. Sama Uk, gue juga nyesel banget gara-gara dulu duit dari dia gue depoin. Pret, saking aja rungkat. Kalau kagak rungkat mah kagak nyesel lo, medad. Wah. Itu kan es. Iya, kita kabarin Ustadz Komal dulu yuk. Gue takut kita bentrok doang termalam Uk. Lah, biarin Ing. Kita ngadu ilmu. Saktian mana Ustadz Komal lawan dukun RT meded. Buset ya. Udah yuk kita ke Ustadz Komal. Ayo dah. Gara-gara setan paket, gue jadi trauma kalau ada tukang paket nganterin barang pesanan bini gue, Den. Trauma sama barangnya kali lu, bukan sama tukangnya. Iya sedikit. Habisnya asal beli paket aja, kagak cukup satu. Habis beli daster, ngelihat bedak, dia beli lagi. Pas sudah dibeli nih, ngelihat celana legging kembang-kembang, dia beli lagi. Kak. Sama banget udah sama bini gua. Gua aja kaget kalau ngeliat HP bini gua. Asal gua cek nih ya, itu troli penuh lah sama barang yang mau dibeli. Kata gua kalau sampai dibeli semua nih, habis tabungan gua semua. Tahu, gua heran banget masa sama perempuan. Pokoknya asal ada yang murah dikit, langsung dibeli. Mending amat sesuai. Kadang sampai kagak kepake di rumah, jadi sampah. Dijual kagak laku, dipulangin udah dibuka kadonya. Dah. Dikata ulang tahun kali, pakai kado. Paket itu namanya meded. Lai, ngomong-ngomong, kita beli TV aja yuk, buat di kandang biar kagak iseng. Ya, kagak. Ntar kalau hilang diambil maling gimana yo? Lah kan dijagain 24 jam meded, ilok hilang. Paling kalau hilang lu yang ngambil. Mata lu, TV gua banyak. Di kamar mandi aja gua taruhin TV. Ngapain pakai segala itu gua ambil? Woi lah, marah amat malah singa. Maksud gua buat nonton bola Indonesia lawan Bahrain besok. Sekalian mabar. Siapa tahu jadi rame kandang ayam kita. Wah, ya juga ya. Bakarin ayam 2 biji. Ilo kagak kumpul kucing garong. Bocah pada. Udah gua udah gope nih. Lu 1 juta sini. Ya, jadi nih mah, gua telan semut rang-rang palanya. Lah, kan gue yang punya ide, Lai. Di mana-mana ide tuh mahal, kawan. Ya, kagak-kagak. Udah orang gope aja, beli TV yang rada murahan. Yaudah sini gope. Iya udah, ntar gua ambil di rumah. Jadi begitu, Tat. Tadi Pak RT ke pos, Tat. Ya sudah, biarkan dia bertindak lebih awal. Dan kita lihat apakah benar dia bisa mengusirnya. Lah, kalau benar dia bisa ngusir setannya, Ustadz kalah sakti dong. Hai Tombel Sepat, jangan kau suka mengadu domba. Demi keuntungan, domba jadi korban. Oh, aduh domba. Demi kesenangan, domba kesakitan diadu domba. Jadi biarkan warga yang menilai siapa yang lebih bisa diandalkan, dukun atau ustad. Tapi kalau dukun yang menang gimana, Tad? Iyalah, dukun lawan pesulap hijau aja kagak menang-menang, uk. Apalagi disuruh lawan Ustadz Komal, kagak bakalan menang udah caranya. Iya nggak, Tat? Jangan begitu Natoing. Nanti saya jadi sombong. Jadi takabur. Ya jangan kabur makanya, Tat. Adepin bareng-bareng. Iya, koplak. Tapi iya juga sih. Pokoknya kita hadepin, Tat, semua kebatilan dan kesesatan para dukun dan setan. Wah, kakak. Ya sudah, nanti malam kita tonton ritual Pak RT dan dukunnya agar kita tahu apa yang mereka perbuat. Oke, siap. Lumayan dapat 5 juta buat sewa dukun sakti. Tapi kira-kira piro yo sewa dukun zaman sekarang? Cari tahu ah di Google. Waduh, kok mahal semua toh? Di atas 10 juta semua. Padahal cuma ngusir setan doang. Waduh, gimana ini? Kudu cepat-cepat cari solusi kalau begini. Wah iya, gimana kalau saya sewa dukun urut aja? Sudah pasti lebih murah dibanding dukun beneran. Ya wis, kita cari. Gimana? Mau nggak? Bukannya saya kagak mau, Pak RT. Kan tahu sendiri saya dukun urut, bukan dukun cabul. Kagak bisa lah ngusir setan. Kecuali setannya keseleo, baru bisa. Bisa kamu usir? Bisa saya urut. Ada-ada aja lagi, ya. Udah, kamu tinggal pura-pura saja jadi dukun sakti. Nanti soal hasil kita bagi rata. Berapa emang bagiannya? Yo kamu 1 juta, saya 4 juta. Ya, RT geblek. Dikata gue bocah bisulang kali, kagak ngerti bagi-bagian. Yo wis, kamu maunya berapa? Ya Pak RT punya budgetnya berapa? Yo wis, aku jujur. Aku punya budget 5 juta dari warga. Ya udah bagi rata lah. Arah 1,5 juta. Gimana? Dikata gua kagak kenal duit kali. Loh, kepriben? Oh iya, yo wis, deal. Nah, begitu dong. Kan sama-sama enak kalau begitu. Yaudah, jadi apa yang perlu saya lakuin nih buat ntar malam? Ya kamu tinggal datang aja, bawa menyan sambil komat kamit. Lalu pura-pura kesurupan, terus bilang kalau setannya sudah kabur. Udah begitu doang. Halus itu mah. Yaudah, ntar malam saya ke lokasi. Mana ini dukun sewannya RT? Belum nongol juga, Ing. Sabar, uk. Baru juga jam 12 kurang segantang. Dukun? Emang mau ngapain dukun nyewa Pak RT, Mang? Udah kagak tahu, salah lagi lu. Udah diem aja lo, nonton sembari makan kacang. Dikata nonton layar tancap kali. Gara-gara gua lu tinggal mulu sih, gua jadi ketinggalan informasi deh. Makanya jadi orang jangan takutan, Meng. No, Pak RT, Mang. Wah iya, no. Asik udah ada tontonan malam-malam, uk. Pret, dung dung pret, ikan tarik ketiban palet. Pergi kau sana paket. Puh. Pret, dung dung pret, ikan tarik di pasir putih. Kalau kagak pergi, gua usir lagi. Puh. Wahahaha. Aing pinjol. Paket. Maneh saha ngeganggu aing selonjoran ning poon toge. Wes, pergi setane. Puh. Setane udah pergi mulai sekarang. Udah nggak ada lagi setan paket. Kak, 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 kak. Alhamdulillah. Baiklah, wargaku, mulai sekarang udah nggak ada lagi setan paket. Kalau begitu, ayo bubar-bubar. Mana teh bagian saya? Nih kamu 200. Lah, kok dikit banget 200? Ya kamu kan cuma pura-pura kesurupan doang. 200 udah kebanyakan. Kalau nggak mau, saya ambil lagi nih. Iya udah iya. Terima kasih ya Pak RT. Bagian gua mana, Pak RT? Nih 1,5 juta. Terima kasih. Senang bekerja sama dengan Anda. Nanti kalau ada job lagi, saya sewa lagi sampean. Rebes itu mah. Yaudah, saya mau ngurut dulu. Sering-sering aja ada setan biar banyak proyek. Paket bang, paket, paket bang. Loh, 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 loh. Setan.